kawan-kawan semua yang berada di luar sana. Selamat datang ke rancangan Jom Sembang. Bertemu kita kembali dalam rancangan ini dan marilah kita mulakan program kita pada hari ini dengan lagu puji-pujian. Mari kawan-kawan kita nyanyikan lagu. Buat hari ini kita nyanyikan lagu bahasa Inggris yaitu Side by Side. Side by side we stand, awaiting God's command, worshiping the saving King, living by His grace and moving on His faith. Jesus will see us through. Meet me in heaven, we'll join hands together. Meet me by the Savior's side. I'll meet you in heaven, we'll sing songs together. Brother and sister, I'll be there. Soldiers, all are we to go where Jesus leads. We'll fight the fall and we will overcome. Heaven is our goal to save every soul. Pray that we all will be there. Meet me in heaven, we'll join hands together. Meet me by the Savior's side. I'll meet you in heaven, we'll sing songs together. Brothers and sisters, I'll be there. Pray that we all will be there. Amin. Amin. Okay, so I will lead us in prayer. Mari kita tundukkan kepala. Okay, let us pray. Father Lord, we are so thankful that we're able to gather together again to have a discussion together and share with our some word of God and some tips to our friends out there. Pray that you will be with us and send your holy angels to guide us and bless us, Lord. Pray that may you continue to be with us and may you bless us with your word, Lord. In Jesus' name I pray. Amen. Jadi sahabat-sahabat semua, pada hari ini kita akan membincangkan satu topik yang sangat penting dan juga sangat menarik untuk kita dengar bersama. Tetapi sebelum itu, marilah kita mendengar terlebih dahulu testimoni yang akan disampaikan oleh sahabat kita. Mari kita saksikan. Hello, my name is Inoel Daniel. I'm 18 and I'm here to share my testimony to you guys. So, my testimony is about how I became more socializing towards other people. Because back when I was in high school, I would never usually hang out with others. Usually I would go home, play video games, study, or just lazing around, procrastinating. I wasn't really that friendly towards others because I was really anxious. But then one day, there were one of my best friends. But at that time, they were complete strangers. I don't know. At first, I didn't like their attitude because of how positive they were. I disliked it. So at first, I would just just greet them, hello. But then they started helping me. They were being more and more friendly towards me, which made me feel like, oh, I should be more friendly to them. So, but that time, I can't feel the comfort of talking a lot about myself or anyone else. But one day, they invited me to their church
which is KKCE, Kota Kinabalu English Church, where I met more people who are like them. At first, my mind of thought is like, oh, it's another church. It's a usual routine, going to church, praising the Lord, and then just go home. But no, they invited me to their Pathfinder singing program, other activities like practicing survival, anything, everything that the church does. At first, I was like disagreeing. I felt like, oh, I'm too lazy. I would make excuses. But then I became more and more comfortable towards them, but I still have the negative feeling of doing any activities at church. But then one day I felt the guilt so badly. The more I reject, the more I felt like I don't feel that good. I felt sick. I went to hospital. Everything's fine about me, but I don't know. But then my friend one day bring me to a Bible study. A group of us, just friends, like pastor, we talked about the Bible. And then one of my friends said something that triggered my everything about myself inside. Then I immediately cried so hard. I don't think I cried in front of them. I went home, then I cried. It was like all of my emotions came out at once. I prayed to God. I asked, why am I like this? Why do I feel so much guilt? And is this my punishment? At first I thought that yes, it should be. But then I thought again, God is punishing me for how I acted towards everyone who's open arms towards me. I cried the whole night. I think I called my friend as well, tell them about what happened. They gave me words of encouragement, and then I just shut myself for a while. I rethink how should I act, how should I talk to others, and then I tried to be like them. The more I acted like that, the more I felt like, oh, this is not me at all. But then I felt like I think I should learn from how they treated me, and I should also give that towards other people as well. It's not the most saddest thing, but it's the part of my memory and my life that impacted me so hard, that made me socializable today, that I like to talk to others, I like to be friends with any kinds of people, many. I also want to say that because of those two, that I was able to move on to become someone better. And I think that is all for my testimony. Itulah tadi perkongsian testimoni yang diberikan oleh salah satu sahabat kita. Semoga testimoni yang diberikan itu dapat menjadikan satu teladan untuk bagi kita semua untuk belajar bersama-sama. Jadi sekarang kita akan beralih kepada diskusi kita pada hari ini, yaitu kita akan belajar dan berbincang mengenai integrity. Apakah yang dimaksudkan dengan integrity? Jadi mari kita dengar definisi yang akan diberikan oleh salah satu sahabat kita. Oke, sekarang saya akan memberikan definisi untuk integrity. Jadi saya memang tidak tahu apa maksud dia, so saya akan tanya Dr. Google. Jadi berdasarkan apa yang dia cakap sini, integrity adalah kualiti yang jujur dan mempunyai prinsip moral yang kuat. Prinsip moral yang kuat. Jadi maksudnya integrity ini dia lebih kepada prinsip yang apa kebenaran yang kamu percaya. Dengan apa yang kamu percaya, itu yang kamu lakukan walaupun orang lain tidak melihat. Jadi mari kita lihat dari sudut pandangan Alkitab, apa yang Alkitab katakan mengenai integrity. Di sini ada 3 ayat Alkitab yang menerangkan tentang integrity. Ayat yang pertama terdapat di dalam Amsal 5 ayat 21. Ayat yang kedua terdapat dalam Titus 2 ayat 7 hingga 8, dan yang ketiga terdapat dalam Amsal 11 ayat 3. Mari kita dengar bersama-sama penerangan daripada sahabat-sahabat kita. Oke, jadi ayat yang pertama di Amsal 5 ayat 21, di sini dia mengatakan, karena segala jalan orang terbuka di mata Tuhan dan segala langkah orang diawasinya. Jadi apa yang saya paham dari ayat ini, dia kata apa-apapun yang kamu lakukan, yang kamu perbuatkan, yang kamu pikirkan, Tuhan tahu. Jadi sebab itulah kita haruslah berhati-hatilah dengan apa yang kita lakukan. Sebab itu ini ada kaitan dengan integrity. Bagaimana kita cara hidup kita kan, macam tuh. Ya, perbuatan yang kita lakukan itu adalah menunjukkan prinsip kehidupan kita. Ya, sebab bila dikatakan integrity ini kan perbuatan yang kita lakukan itulah apa yang kita percayakan. Jadi kita melakukan itu dengan
kebenaran yang kita tahu. Dan integriti ini lebih kepada kita berlaku jujur kan, berlaku jujur dalam perbuatan yang kita lakukan. Jadi next ayat Alkitab yang seterusnya. Oke, ayat Alkitab seterusnya terdapat dalam Titus 2 ayat 7 hingga 8. Di sini mengatakan bahwa dan jadikanlah dirimu sendiri suatu teladan dalam berbuat baik. Hendaklah engkau jujur dan bersungguh-sungguh dalam pengajaranmu, sehat dan tidak bercela dalam pemberitaanmu, sehingga lawan menjadi malu kerana tidak ada hal buruk yang dapat mereka sebarkan tentang kita. Oke, di sini dia jelas mengatakan bahwa kalau kita melakukan sesuatu, biarlah kita jujur supaya orang tidak boleh point out pada kita, sehingga dia tidak boleh point out, oh kamu buat ini salah, kamu buat ini salah. Itu sebab kalau kita melakukan sesuatu, kalau kita cakap, oke, kamu tidak boleh buat ini, kita diri sendiri perlu juga lakukan benda yang sama, sebab kita mesti tally ataupun apa yang kita cakap mesti sama dengan apa yang kita buat. Jadi sebab itu bila kita bercakap tapi perbuatan kita tidak menunjukkan apa yang kita katakan, adakah orang lain akan percaya? Tidak. Tidak, sangat susah untuk orang lain percaya, sebab seperti yang dikatakan, mulut sahaja lebih, perkataan sahaja lebih, tapi perbuatan tiada, begitu. Seperti iman tanpa perbuatan juga, maka itu adalah sia-sia. Jadi kalau kita mau menimbulkan kepercayaan orang lain, kita harus mulakan dengan diri kita sendiri dulu. Kalau kita harus teguhkan prinsip itu terlebih dahulu sebelum kita mewujudkan sifat percaya orang lain itu. Jadi kita akan pergi kepada ayat yang seterusnya. Untuk ayat yang seterusnya dalam buku Amsal 11 ayat 3 yang berkata, orang yang jujur dipimpin oleh ketulusannya, tetapi pengkhianat dirusak oleh kecurangannya. So ini macam supaya kita boleh menjadi panduan ke jalan yang betul dan benar, yang begitu ya, supaya kita boleh jadi jalan yang benar lah, yang baik, yang kan integriti, macam kita buat apa yang kita rasa betul ya, kebenaran yang kita tahu. So itulah maksudnya. Begitu. Jadi integriti dia akan menjadi satu jalan untuk orang lain juga. Bila mereka melihat kita, mereka akan ikut, begitu. Sebab tu prinsip moral itu sangat perlu dalam diri kita. Sebab bila kita bersifat yang tidak bersesuaian dengan diri kita, adakah orang lain akan menjadikan kita contoh? Semestinya tidak. Jadi itulah yang Alkitab katakan kepada kita, integriti itu perlu, sifat jujur dalam diri kita itu perlu supaya kita menjadi contoh kepada orang lain. Karena orang lain juga melihat diri kita kan, kita ini mereflekkan perbuatan Yesus. Jadi bagaimana kita boleh menjadi sesuatu teladan yang baik kepada orang lain adalah dengan mulakan dengan diri kita terlebih dahulu. Jadi kita sudah melihat sudut pandangan Alkitab, jadi sekarang mari kita lihat daripada sudut pandangan diri kita sendiri, apa yang kita boleh definisikan dan bincangkan mengenai integriti. Jadi ada pendapat? Pendapat saya lah mengenai integriti ini kan, kalau kita bercakap mengenai integriti ini adalah sesuatu yang boleh kita cakap penting, bukan saja dalam institusi tapi juga individu. Sebab kalau kita bercakap mengenai integriti, contoh kita boleh beri contoh. Kalau kita pergi makan kan, kita order, contohlah kita order, tiba-tiba datang, ada benda yang kita tidak boleh makan. Kalau kita sebagai seorang yang punya integriti diri, kita akan, ya seperti yang kita tahu, kita akan tukar order ataupun kita beli yang baru. Itu adalah integriti. Itu adalah contoh integriti. Jadi macam mana kita mau kekalkan integriti adalah kita perlu mempunyai asas yang kukuh. Dan asas yang kukuh kita boleh katakan bahawa asas kukuh ni kebiasaannya dan secara normal dia bermula daripada rumah. Jadi kalau bermula dari rumah, dari mana? Dari mana adalah daripada ibu bapa. Lepas tu the second biggest ataupun pengaruh kedua adalah Alkitab sendiri. Sebab kalau kita baca dalam Alkitab, kita akan menjumpai banyak contoh-contoh dan teladan di mana jika orang itu tidak mempunyai integriti, bahawa akan ada sesuatu yang tidak baik akan berlaku kepada mereka. Ya, itu adalah pendapat saya mengenai integriti. Jadi seperti contoh yang dia sudah berikan tadi, yaitu mengenai makanan.
seperti yang kita sudah pelajari daripada pelajaran Alkitab, kita tahu bahwa ada setengah makanan yang kita tidak boleh makan, yang kita boleh katakan haram. Jadi integriti kita adalah bagaimana kita boleh menguatkan diri kita untuk tidak jatuh dalam dosa, sebab apabila kita memakan makanan haram tersebut, kita sudah tergolong dalam melakukan perbuatan dosa. Jadi kiranya kalau kita ada asas yang kukuh dalam diri kita untuk percaya terhadap kebenaran yang kita belajar, maka kita tidak akan melakukan kesalahan tersebut yang boleh membawa kita kepada kejatuhan dosa. Jadi ada pendapat lain daripada sahabat-sahabat kita? Jadi yang ini saya mau cakap tentang janji lah. Sebab janji ini dikira dalam integriti juga. Ya. Kalau kamu berjanji dengan kawan kamu, mau berjumpa ke apa, mau pergi ke jumpa pergi apa kan, kamu mesti menepati janji tersebut. Jangan kamu apa? Mungkir janji. Mungkir janji. Sebab mungkir janji itu memanglah tidak baiklah. Kalau kamu mungkir janji, mestilah kawan kamu rasa, aduh, kenapa kawan saya ini jahat betul ya. Tidak menepati janji. Jangan stres. Tidak menepati janji dia nih. Aduh, sudah kita janji berjumpa jam pada masa ini tidak juga. Jadi kita mestilah menjaga masa. Harus jaga masa, harus menepati janji kita. Begitulah supaya jadi itulah apa yang dikatakan tentang integriti ini. Iya. Kamu buat apa yang kamu katakan. Ya. Itulah. Kalau kamu janji jam 9 lah kita turun bawah tunggu. Ya, tapi kalau integriti juga dia lebih kepada konsistensi juga, konsisten. Kalau sekali tepat, tapi the next time tiba-tiba 8,5 jadi 9, jadi 9,5 kan? Maksudnya tiada integriti tidak orang tuh. Tiada integriti. Kalau kamu buat sesuatu tuh kamu mesti buat secara berterusan dan konsisten. Lepas tu kalau bercakap mengenai integriti juga, kalau bukan semestinya kalau depan orang baru kita buat, di belakang pun kalau kita tahu benda itu salah ke apapun kita buat, itu barulah integriti. Ya, betul. Jadi kalau integriti ini perlu ada konsistensi juga kan. Bila itu adalah perbuatan kita dari mula, biarlah kita teruskan begitu sampai ke hujungnya. Biarlah kita tetap teguh dengan prinsip yang kita percaya dan kebenaran yang kita tahu. Jadi terima kasih sahabat semua atas pendapat dan juga buah fikiran yang telah kamu berikan. Begitu juga dengan sudut pandang Alkitab yang telah kita pelajari sebentar tadi. Jadi sekarang kita akan melihat video pendek tentang aktiviti craft tangan yang dilakukan oleh para belia kita. Mari kita saksikan. Hai kawan-kawan semua, bertemu kembali kita dalam rancangan Jom Sembang. Baiklah sahabat semua, pada hari ini kita akan melakukan aktiviti craft tangan dengan menggunakan batang ice cream. Jadi hari ini kita akan gunakan batang ice cream untuk buat tempat untuk meletak pensel dan juga alat tulis yang lain. Jadi mari kita mulakan dengan ambil batang ice cream ini. Satu orang ambil 7 dulu. 7? Ya, kamu boleh buka plastik. Oke. Lagi kita ambil 7 setiap seorang. Kau mau kalah apa? Aku mau pink. Pink ya? Semua pink? Campur lah. Salah. Dia mau pink. Oke. Pink dengan purple? Loh. Oke. Bunte. Dah tuh. Banyak dulu. 7 kan? Ya, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oke, 7. Semua warna-warni. Oke, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oke. So, kita ada 7 batang ice cream. Jadi ini batang ice cream ini kita akan susun dia secara rata dan kita akan gum guna hot glue. Jadi kamu harus hati-hati sebab hot glue ini dia panas. Oke. And then kita susun batang ice cream ini secara rata. Oke, sudah. Yes, sudah. Sekejap ya. Kita sedang susun dia. Alright.
Lepas tu? Sekejap ya. Sorry. Hai, sama susun warna. Lurus. Oke. Sudah lurus ah? Sudah. Oke. Now, kamu ambil ini batang es krim ini, sebenarnya dia panjang tapi sudah dipotong separuh untuk kita tampal. Untuk kita pegang bahagian bahagian dalam dia supaya dia tidak terbuka begitu. Oke. So, ini bahagian yang sudah kena potong separuh. Oke. Kita kasih gam dia. Satu baris kah? Satu baris cukup bang. Oke, lepas itu kamu sudah gam, and then kita tampal di bahagian atas. Apa tuh tak lekat lah. Satu jam. Iya, ambil satu dulu, lepas itu tampal di bahagian atas. Oke, buat dulu. Kenapa itu? Ya. Hati panas. Oke. Pakai ini lah dulu kan. Oke, closer. Saya lakukan kesilapan. Oke, saya lakukan kesilapan. Minta maaf. Ada dia. Kenapa kok pakai pecah-pecah? Aduh panas. Apa nih? Ya, letak di bagian atas. Boleh pakai dulu gajah berapa ya? Oke. So, sekarang bahagian atas sudah kena tampal. Jadi sekarang kita akan tampal lagi bahagian yang di bawah. Oke. Oke, kamu ambil lagi satu stick yang sudah kena potong separuh. Dan kamu gam dia. Satu lagi. Yes, too much. Wih, dia ada warna pink kah? Alamak, purple. Ada betul. Betul. Di bawah. Biru lah. Oh, patah. Hati-hati. Nah, letak dulu. Letak banyak lagi. Naik lagi. Oh, bingka. Aku dong. Dia tak boleh disambung. Dah. Dah. Oke. Oke, sebenarnya siap. Nice. Oke, sudah. Jadi ini adalah satu bahagian daripada bekas pensil kamu. Kita ada 7 batang stick yang panjang, dan ini adalah batang stick yang sudah kena potong separuh. Kamu tampal di bahagian atas dan juga di bahagian bawah supaya dia boleh pegang kamu punya stick supaya dia tidak terbuka, dia tidak berpecah. Oh gitu. Oke. Now kita akan buat bahagian yang kedua. Kita ambil juga 7 batang stick. Kamu boleh pilih warna yang kamu suka. Lagi. Yang ini pun kita akan susun dia kepada 7 stick juga. Kita susun dia rata supaya kamu boleh tampal dia dengan baik. Buat benda sama lah kan? Ya, buat benda yang sama aja. Sudah siap satu bahagian lagi. Wow, lajunya. Wow, relax. Tunggu. It's a piece of cake. Wow, pro. Oke, ini ada bahagian yang kedua. Sama juga kamu buat macam yang bahagian pertama tadi. Kamu tampal begini supaya dia lekat. Sorry. Oke. Boleh padamnya. Padam. Ya. And now kamu boleh sambung kepada bahagian yang ketiga dan juga bahagian yang keempat. Sebab kita perlukan 4 bahagian untuk dicantumkan supaya membentuk segi 4 tepat. Ya. Oh. Begitu. Minta kering dah.
So sahabat yang di luar sana, benda ini sangat senang untuk dicari. Boleh pergi ke DIY ataupun Mr. DIY. ya Mr. DIY ataupun kedai RM2 ataupun Stationery shop. stationery shop pun ada. Eco shop. Wah, banyak kok. Di mana lagi? Kalau makan es krim banyak-banyak. Kalau suka makan es krim, boleh. Boleh simpan. Kalau makan es krim pun kamu boleh simpan juga. Tapi mau makan banyak es krim lah. Aduh, tak boleh. Tapi tidak disarankan. Cepat gemuk lah. Apa? Bukan seperti ya. Based on past experience. Pas experience. Oke. Oke, kita lanjutkan lagi untuk buat bahagian Warna yang apa? ketiga. Oh, bagian ketiga. Iya. Sama juga 7 batang. Iya, sama juga. Kita akan buat 4 bahagian dan semuanya 7 batang. Daun apa? Merah. Pink lagi lah. Pink lagi. Wow. Sama aja merah, pink 1, 2, 3, 4, Dengan 6, 7. Sana dulu lah ini. satu lagi Papa 7. Oke, siap ya. 4. Siap sudah 4. Wow, laju. Wow. Kami orang dua baru mau masuk ke Aku baru ketiga. Oke, ini siap sudah bahagian yang ketiga. Laju juga kereta kan. Sekarang saya mau buat bahagian yang keempat. Bagian yang keempat. 1, 2, 3. Saya tolong pegang lah. Tidak cukup. Kering gam. Oke, dah. Tidak cukup tuh Jen. Lol. Sepanas apa? Saya punya bersih. Panas barat cintamu. Wow. Sorry. Hai, apa nih? Oke, siap sudah bagian yang terakhir. Bagian yang keempat. Iya. Oke. Udah? Belum? Sudah. Oke. Jennifer dulu. Ya, sambung saja. Oh, Zeren dengan JJ kongsi. Oke. Terus Oke, ini adalah 4 bahagian yang sudah kita buat. Saya buat warna-warni. Macam Zeren dengan JJ, mereka guna satu warna. Jennifer pun guna warna-warni. It's okay. Kamu boleh ikut creativity kamu sendiri. Ya, kamu boleh buat warna-warni ataupun ikut warna yang kamu suka begitu. Oke. And now kita mau susun dia. Susun. Ya, kita akan susun dia. Nampak nih? Oh, begitu. Sana saya mau tunjukkan. Kamu akan susun dia begini. Oke. Di sini kan ada bahagian yang lebih kan, yang tidak digam dengan yang bagian stick yang pendek nih. Jadi bahagian tepi sini kamu akan gam dan tampal di tepi ini. Begini, kamu akan tampal begini. Oke? So now kamu akan glue satu bahagiannya. Cuman nih.
Tak sama. Tak sama nih. Tidak buat nih. Saya rasa tidak buat nih. Tak lurus ke. Dan make sure bahagian yang ditampal tuh di dalam ya, jangan letak di luar. So kita tampal dia. Oke, saya tampal lah dulu. Oke, boleh. Kita cover sikit. Apa yang mau kurang kamu? Tidak. Lurus nih kan. Tidak. Dua orang Tuh tadi ada terbang ayam. Oke, make sure kamu pegang dulu sekejap supaya dia tidak terbuka, tunggu gam dia kering. Oke, siap sudah dia begini. Cuman begini di dalam, sini kan, dan ini di luar. Jadi untuk buat kamu punya structure nih kuku, kamu boleh gam lagi di dalam supaya dia kuat. Oke. Oke. Pastilah. Di dalam nih saya gam lagi supaya dia kuat. Supaya dia tidak terbuka begitu. Gam di dalam juga. Ya, gam di dalam juga supaya dia kukuh. Dia tidak senang terbuka. Kalau gam di dalam kan tidak nampak. Kalau kita gam luar nanti takut takut tidak kemas gitu. So, saya sudah tampal dua bahagian, tinggal lagi dua bahagian. Jadi bagian tepi sini kamu akan gam juga untuk ditampal dengan lagi satu bahagian. Saya akan gam juga di dalam. Jangan takut. Oke, cukup. Pas itu gam di dalam. Bagian yang terakhir. Oke, terakhir letak dua. Begini. Ataupun kamu letak di sini, boleh saya rasakan. Siap sudah. Yang ini adalah bahagian tepi kotak pensel kita. Bukan kotak pensel kan, bekas untuk letak alat tulis. Yes. Bukan pensel aja, boleh letak highlight, boleh letak kenapa? Macam-macam pun boleh letak di dalam. Untuk tempat make up pun boleh juga. Untuk berus make up. Ya, berus make up. Wow. Apa lagi Ji? Wow Ji. Serius lah, nak letak make up ke sini lipstick. Tak sampai. Maskara. Maskara boleh. Saya padam dulu lah. Oke. Sekarang ini adalah kertas cardboard yang sudah dipotong mengikut ukuran panjang dan lebar
bekas yang kamu buat. Jadi ini sudah saya potong. Size yang kami ambil adalah 6.5 cm. Ya, 6.5 untuk lebar, 6.5 panjang dan lebar. Betul kan? Betul. Saya rasa saya punya benda ni cacat lah. Tepat. Saya boleh adjust. Boleh. Saya pun. Saya ternampak satu masalah. Jangan risau, saya boleh adjust. Tidak, Pak. Oke, yang ini kita akan tampal di belakang. Supaya ini kita panggil dia punya base, supaya barang yang kamu letak di dalam tidak keluar. Oke, sekarang kita akan tampal sekeliling cardboard dan terus tampal di bagian bekas kamu. Iya. Simple. Ini hasil yang sudah siap. Ini segi 4 sama. Segi 4 tepat. Rectangle. So ini adalah hasil terakhir kamu punya craft. Oke. Apa sih? Boleh simpan. Hodis. Barang-barang sudah. Kamu boleh simpan. Untuk buat untuk letak barang. Oke, so ini sebenarnya yang bawah ini kamu boleh guna stick juga, tapi kamu mau potong separuh dan tampal. Tapi untuk senang kami potong cardboard dan terus tampal begini. Sebab ini untuk base saja kan, supaya barang tidak keluar. So easy lah kalau kamu guna kepingan cardboard. So tidak perlu kamu mau potong stick. Tapi kalau kamu mau potong stick pun boleh juga. It's up to you. Itu adalah creativity kamu sendiri. So inilah hasil yang sudah siap. Yang lain sudah siap? Sudah. Nah, lama sudah siap. Cek, apa masalahku? Lembat nih dua orang. Ini dua orang kerjasama tapi belum siap. Apa yang penting? Kerjasama. Oke. Oke, macam tu je. Sudah siap, cikgu. sudah. Sudah, cikgu. Sudah. Mana? Ada. Siap. Siap. Oke, so ini adalah hasil yang sudah siap. Ini adalah kotak pensil kami. Bukan, bekas pensel, bekas alat tulis. Tidak nampak. Tapi janji boleh letaknya. Ya, macam contoh example, saya letak nih glue stick di dalam kan. Tak gunting. Apa lagi? Tengok. Gunting. Terus tu. Bekas es krim. Boleh letak jam. Janganlah. Bekas es krim, bekas Jadi sudah siap. Inilah hasil craft tangan pada hari ini. Yaitu craft dengan menggunakan apa nih nama dia, batang es krim. Oke. So, siap sudah. Jadi itulah tadi activity craft tangan menggunakan batang es krim yang sangat menarik untuk kita belajar bersama-sama. Jadi kalau Anda yang di luar sana berasa seronok dan juga semangat untuk melakukan aktiviti tersebut, Anda boleh lakukan bersama dengan kawan-kawan yang lain. Jadi kita punya rancangan habis sampai di sini sahaja. Jadi semoga rakan-rakan yang di luar sana dapat belajar sesuatu yang baru mengenai integrity. Jadi sebelum kita tutup rancangan ini, mari kita semua berdoa. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan syurga, terima kasih ya Bapa kerana Engkau telah memimpin setiap perbincangan kami tadi, yaitu mengenai integrity. Bapa, biarlah kami dapat mengukuhkan prinsip dalam kehidupan kami dengan kebenaran yang telah kami pelajari. Biarlah kami dapat
menunjukkan sifat yang kami miliki ini kepada orang lain, biarlah itu menjadi satu contoh teladan yang baik agar orang lain dapat melihat diri kami ini sebagai satu panduan kehidupan yang dapat menjadi teladan yang baik kepada mereka juga ya Tuhan. Ya Tuhan, Engkau teruskanlah memimpin setiap satu kehidupan kami, dan begitu juga dengan penonton-penonton yang mengikuti dan juga menonton rancangan ini ya Bapa. Bapa, Engkau teruskanlah mengampuni segala dosa dan pelanggaran kami. Kami serahkan doa ini dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat dan Penebus dosa kami. Amin. Amin. Jadi rancangan ini berhenti sampai di sini sahaja, sehingga kita berjumpa lagi di episode yang akan datang dalam rancangan Jom Sembang. Jumpa lagi.